Staark Kanner! D'Zukunft fänkt éischter un! Kleng Kanner hunn enorm Kapazitéiten, hire Virwëtz an d'Freed um Entdecke si ganz grouss an si eegnen sech permanent neit Wëssen un. Wa mir si scho fréi doranner ënnerstëtzen, hëllefe mir hinnen, hiert Potenzial voll a ganz ze entwéckelen. Esou gi mir hinnen déi beschte Startchancen am Liewen an an der Schoul. Well déi éischt Joren am Liewen esou wichteg sinn, wëll d'Regierung, datt all Kanner, déi an d'Crèche ginn, dee beschtméiglechen Encadrement kréien. Datt si net just versuergt ginn, mee och optimal gefërdert ginn. Mat der Initiativ Staark Kanner geet d'Regierung nei Weeër, fir d'Kanner an hir Familljen besser ze ënnerstëtzen. D'Eltere vu jonke Kanner ginn an der Rush Hour vun hirem Liewe finanziell entlaascht. Dofir kréien all Kanner vun 1 bis 4 Joer gratis Betreiungsstonnen an de Chèque Service gëtt adaptéiert. Kleng Kanner ginn an hirer natierlecher Kapazitéit fir méi Sproochen ze léieren ënnerstëtzt an esou besser op eis méisproocheg Gesellschaft a Schoul virbereet. Dofir ginn all d'Kanner an de Crèchë mat Lëtzebuergesch a Franséisch a Kontakt bruecht. All Kand kritt gehollef fir an de wesentlechen Entwécklungsberäicher säi Potenzial beschtméiglechst ze entwéckelen. Dofir gëtt an all Crèche eng Qualitéitsgarantie agefouert. E gudden Encadrement vum jéngsten Alter un, domadder verbessere mer d'Zukunftschancë vun eise Kanner. Méi Informatiounen op www.staarkkanner.lu.